I a de monuments tan espectacloses que los creiriam òbra dau diable. Vejatz lo pont de Gard. Erigit al sègle primièr de nòstra èra, testimònia de l'engenh arquitectural roman. Aquel pont es la pèça mestressa de l'aquaducte qu'alimenta pendent de sègles la Nemausus antica. Istoric de mai d'un biais, lo pont de Gard es, dau naut de sos 49 mèstres, lo mai grand daus ponts aquaductes romans coneguts al monde. Vertadièr desfís al riu tempestuós dau Gardon qu'encamba, lo colossal obratge foguèt acabat en solament 5 ans. Una legenda coneguda en país d'òc conta que lo diable, en escambi d'una anma, auriá concebut l'obratge en una nuòch, per fin finala recebre pas qu'una lèbre coma prètz de son trabalh. Satan, de ràbia, lancèt l'animal tan fòrtament que l'emprencha n'es encara vesibla dins la pèira.